Assalomu alaykum. Sağ ol. Rahmatınız. Qandaysiz? Sağ olun. Yaxshimi? Sağ olun. Yaxshi qandaysiz? Yaxshi. Hamda sizlarga jalg'iz ishlasa bo'ladi. Stoyankaga ketgan. Qaysi stoyankaga ketdi? Stoyanka bizning. Ne ish yurgizib o'tasizlar hozir bu yoqda? Ne ish yurgizib o'tasizlar? Yurib o'tamiz bu yoqda, profilaktik ishlar yurgizib o'tamiz. Nega radar bilan yurgizib o'tasizlar profilaktik жұмыстарда? Ishda o'tamiz profilaktika o'sha. Yo'q, nega radar bilan? Radar bilan turamiz. Yo'q, tushundim. Siz radar bilan turasizlarmi? Скорость bilan yura chiqmaydi bu naселенный punktning ichidan-chi. Хорошо. Hamma qog'ozlaringiz bor bu yoqda turganga. Bütün qog'ozlarim bor. Qaysi? Dislokatsiyam bor. Dislokatsiyada yozilganmi? Nima radar bilan turadi deb? Yozilgan emas dislokatsiya radar. Nega anda radar bilan turasizlar? Radar demem bor da. Sertifikatim bor, разрешением bor. Kimden sertifikat bilan разрешениесі бар? Siz o'zingiz radarga разрешение жазылдыңыз беле? Ya men özüm jasap bergen joktan. Yo'q, kim jasap berdi? Daga sentralный Siz bu жерде радар менен турганга же рұқсатыңыз болуш керек, же рұқсатыңыз жок турасыз да, экөөнүн бирөөсү да. Мен сизден ошо рұқсатты сурап атам. Барбы рұқсатыңыз? Жок рұқсатыңыз, туурабы? Удостоверениеңизди көрсөткүңүз? Удостоверением көргөзүп алдымбы? Неге? Жөнүнө көргөзүп эмес. Siz немен МВДнын кызматкерисизби? Ооба. Удостоверениеңизди көрсөткүңүзчү мага ачык туруп. Кандай көргөзө албайсыз? Ал эмне деген сөз ал сиздин? Кимге чалып атасыз? Çalmayın. Чалып атпайсызбы? Напарнигime çalıptım az gelerterek. Жок, напарнигиңизге чалбаңыз. Алыңыз телефонду. Сизден напарнигиңизди эч ким сураган жок. Алыңыз телефонду. Оташпы ким менен сүйлөшүп атканыңызда? Жөнөтөм. Эмне айткан сөздү койдуңуз? Мен сизге напарнигиңизге чалып бердиңиз дедим. Мен сизге удостоверениеңизди көрсөттүңүз дедим. Развернутан видео күбөлүңүздө. Кандай акыңыз бар сиздин айтып жооп бергенге? Айбек Талайбекович, казакы. Көрсөтүңүз мага документтериңизди. Эмне сөттөн бияқта радар менен турасыз? Камера жабык. Мо визер дагы эле иштеп атабы? Эчкимге чалбаңыз. Мен сизди бирөөгө чалыңыз деп сураган жокмун мен сизден. Мен сизге азыр конкретно ушул жерде турганыңыздын тастыктоочулук неме кагаздарыңызды бериңиз деп атам мага. Антпесе сиз биякта шабашка кылып турган болуп эсептелинесиз. Акча алып. Қалайын. Жок, чалбаңыз дейм мен сизге. Мен ал напарнигиңиз бар экенине да ишенбейм. Мен 3 жолу өттүм тияка бияка. Сиз жантан бери жалгыз турасыз биякта. Мен могул жерде тоңдо жүргөнүмө 2 саат болуп калды. Жок, сөзүңүздү токтотуңуз. Мага айт, мен сизге айтып атам, документтериңизди көрсөтүңүз мага могул жерде эмнеге турасыз сиз? Кайсы документтерге таянып биякта турасыз? Борис, таныймынбы, тааныбайм, мага разницасы жок. Таанысам дагы эмне экен? Мыйзам буза берсеңер болобу? Жок, мыйзам бузбай элем, негизи айтып атам ошо. Таанысам эмне? Удостоверениеңизди көрсөтүп койбосузбу өзүңүзгө? Жок, мен азыр эстеп кеттим азыр ошо. Жок, эмне эстеп кетсеңиз да көрсөтүңүз мага азыр эмнеңелерди, документтериңизди. Байке, чалбаңыз дейм мен сизге. Байкеси, чалбаңыз дейм мен сизге. Чалбаңыз жок сиздин напарнигиңиз. 2 саат ушул жерде напарнигиңиз жок болгон. Азыр келип калмак беле. Ответственныйга чалыңыз, келсин ответственный бияка. Рацияңыз барбы? Чакырыңыз ответственныйды. Жок, азыр СБМВден чыкырам мен. 2 вариант. Я. Борис. Мен
Sizinle pastajlı olsanız yazın, pastajlı olsanız nizam bulsanız bu olur. Kaç seninle mi? Kadisay. Bokumbay Fortosu. Gözünü çıkarası mı diyeyim, özüm çıkarayım böyle. Çalır da mı? Mo vizerleri de dağleştetken görü tabi. İşte total bu. Negiz amma ta oldular go barındalar. Bunların surak службасы деле бүтсе керек mo vizerleri ne biraga? Kaçtasın tabi. Aklınız bilmez mi? Aybek burada var mı dokumentleriniz? Tasdik falan yapıp durmanız? Var. Göstertmeyiz bana, niye oynatırsan da. Men karmağınız? Alçınız dokumentlerinizi. Kança protokol tüzülüyor? Yedek. Bir protokol tüzüleks hazır. Yedek. Kança oldu mu orada turganınıza? Benzin ölçü kaldı. Benzin. Yok, o radar bilen turganınıza kança oldu mu orada? Ben öyle öldüm ya. Benzin ölçü kaldı. Taksi. Benzin aldım. Benzin ölçü çıkacak. Baykesi, biz karakoldan kança saat burun öttük? Ben sizde ölçü. Belki 3 saat oldu. 2 saat toşlu oldu. 2 saat toşlu 2 oldu. saatten beri modelde radar bilen turup bir kişiye protokol yazıp öndürsün. Ben sizde ölçü ketkenizde gördüm ben. Hoşanda ben. Benzin yok. Oturdum ben. Belki ben gayrı bir kadar öttüm andan giyindir, 1 saatten giyin, yarım saatten giyin. Niye oldu otasıdır? Şu 1 saatten gayra gele tavız. Hayra geldi tazı iş o da. Niye protokol tüzgün yok? Bir narı süpür yok döküyormuşsun çedirde. Ya, Düşündüm. 3 tane düşündüm. makul davet edin. Dokumentlerinizi görsatın mısınız? Geçin direkt. Ya, işleriniz nasıl? Mo Aybek Baykel'e dokumentlerini verse çok soğukla getirdiler. Getir bey karmatlar. Aybek Baykel, men жұмыстарым var, болыңыз. Var mı tasdiktoçu dokumentleriniz? Yok bu. Ya. Артынан dokument бермеңіз. Бұл жерде радармен тұрбайсыз ба? Сол жерде hazır тұрбайсыз ба? Же сіз водительдерге да артынан алып барып беріп отырсыз ба? Günge başı yersinler. Karakolga başı yersinler. Aa, oldu.